22 Ocak 1879 sabahı. Genç bir İngiliz süvari izcisi, atını Isandlana tepesinin eteklerinde durdurur. Aşağıdaki sessiz vadide, kayaların arasında 20.000 savaşçı nefesini tutmuş, taş gibi hareketsiz beklenmektedir. O öğleden sonra, İngiliz İmparatorluğu'nun en deneyimli alaylarından biri yerle bir olacaktı. Ama bu yıkımın asıl nedeni ne silah eksikliğiydi, ne de savaşçı sayısı, bir komuta kararıydı ve bedelini binlerce can ödeyecekti. Zulu Krallığı'nın başında Kral Cetshetyo vardı, disiplinli, 50.000 savaşçı çıkarabilen bir ordunun hükümdarı. Aralık 1878'de İngilizler bir ultimatom sundu, ordusunu dağıtsın. Cetshetyo reddetti, 3 hafta sonra İngiliz birlikleri Zululand topraklarına girdi. Britanya kuvvetlerinin komutanı General Lord Chelmsford, 3 koldan Zululand'a ilerledi. 20 Ocak'ta merkez kolu, Isandlana tepesinin eteğinde konakladı. Kimse bunun bir mezarlık olacağını tahmin etmiyordu. 22 Ocak sabahı Chelmsford, ordusunun yarısını alıp Zulu ana kuvvetini aramaya çıktı. Kampta kalan askerlere güvence verdi, tehlike yoktu. Ama aradığı ordu, kampının birkaç kilometre ötesinde, gözden ırak bir vadide pusuya yatmıştı. Kampta kalan 1800 kadar asker, açık arazide, siperlerle çevrilmemiş bir düzende bekliyordu. Vagonlar bir savunma hattı oluşturacak şekilde dizilmemişti bile. Komuta, Albay Henry Pulleney'in elindeydi. Zulu ordusunu 2 general yönetiyordu, Notingvayo Kamahole ve Mavumengwana. O gün, Zulu takvimine göre ayın karanlık evresiydi, saldırı için uğursuz sayılırdı. Generaller beklemeyi planlıyordu, ama kader başka bir şey yazdı. Öğleye doğru, İngiliz süvari izcileri bir dere yatağını araştırırken donup kaldı. Vadinin tabanı aniden ayağa kalktı, binlerce savaşçı aynı anda doğruldu. Gizlilik bozulmuştu, artık geri dönüş yoktu. Zulu savaşçıları, komutanlarının emriyle klasik manevraya geçti, boğa boynuzları. Merkez ağır bastı, 2 kanat hızlı açılarak kampı çembere almaya başladı. 20.000 kişilik bu dalga, dakikalar içinde tepeleri sardı. Pulleney hattını kurdu, 2 topu ateşe hazırladı. İlk yaylım ateşleri Zulu saflarında büyük gedikler açtı. Bir an için, disiplinli İngiliz ateş gücü üstün görünüyordu. Öğleden hemen önce, Albay Anthony Dunford takviye birlikleriyle kampa ulaştı. Ama Pulleney ile aralarında net bir komuta zinciri yoktu. Bu belirsizlik, savunma hattının en kritik anında pahalıya patlayacaktı. Hat gerildikçe cephane tükenmeye başladı. Mühimmat sandıkları vagonlarda uzaktaydı, dağıtım yavaştı. Askerler geri çekilmeye başladığında, savunma hattı parçalanmaya başlamıştı bile. Saat 2'yi biraz geçe, gökyüzü beklenmedik bir şekilde kararmaya başladı. Güneş, kısmi bir tutulmayla bir hilale dönüştü. Zulu savaşçıları bu alacakaranlıkta son hamlesini yaptı. Boynuzlar birleşti, hat çöktü. Teğmenler Melville ve Cogill, alayın kraliyet sancağını kurtarmak için Buffalo Nehri'ne doğru at sürdü. Ama nehir de onlar için bir mezara dönüşecekti. Akşama doğru kamp tamamen düşmüştü. 1300'den fazla İngiliz ve müttefik asker hayatını kaybetti, sadece 55 kadarı sağ kurtulabildi. Zulu tarafının kaybı da ağırdı, 1000'den fazla savaşçı. Gece kampa dönen Lord Chelmsford'u sessizlik karşıladı. Ateşler sönmüş, çadırlar yerle bir olmuştu. Karşılaştığı manzara, kariyerinin sonu olacaktı. Aynı gece, birkaç kilometre ötede Roorkestrift karakolunda yalnızca 150 kadar asker vardı. Zulu ordusunun yedek kuvveti onlara saldırdı. Bu kez sonuç çok farklı olacaktı. Sandvana haberi Londra'ya ulaştığında imparatorluk sarsıldı. Modern bir Avrupa ordusunun, Afrika'da geleneksel silahlarla donanmış bir güç karşısında bu ölçekte yenilgisi görülmemişti. Britanya'nın yenilmezlik algısı bir daha eskisi gibi olmadı. Bugün Isandliana'nın eteklerinde beyaz taş yığınları. Düşen askerlerin anısına duruyor. Bir imparatorluk ordusu, o gün sayı ve stratejiyle değil, bir kararsızlıkla yenildi.
Sence, tarih boyunca büyük yenilgilerin gerçek nedeni hep silah mı, yoksa insan mı?